Allah, nama malaikat, kemudian di bawah itu adalah derajat orang-orang yang berilmu. Arti jih, putra, ureuëng nyang diberikan ilmu nyoe adalah ureuëng nyang istimewa bak pandangan Allah. Ureuëng nyang punya ilmu agama nyoe, ureuëng dayah, ureuëng nyang jak beuet lam pesantren adalah orang-orang pilihan. Ureuëng-ureuëng nyang beutôi neupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala dari sekian banyak manusia. Dari sekian banyak rakan geutanyoe nyang jak sikula di luwa, geutanyoe nyang neupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai orang yang hebat. Dari ngon-ngon geutanyoe roh masa SD, roh masa SMP di lam sikula, geutanyoe nyang geupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala menjadi anak pesantren. Jeuet keu aneuk dayah tajak beuet lam pendidikan agama, kita yang dipilih oleh Allah. Arti jih, putra, ureuëng nyang jak beuet nyoe adalah orang-orang pilihan. Maka jangan pernah menganggap diri rendah. Jangan pernah menganggap diri hina bila Allah Subhanahu wa Taala sudah meninggikan derajat geutanyoe. Jangan pernah menganggap minder. Sebagaimana yang ka maklum, sampai detik malam nyoe, geutanyoe para santri mantong istiqamah di dalam dayah. Barangkali sebagian geutanyoe mantong na nyang ragu, mantong na nyang acuh tak acuh terhadap beuet nyang teungoh geutanyoe jalani. Mantong na nyang pike nyoe lheueh tamat dayah, peue atra lôn pajoh. Nyoe lheueh tamat dayah, peue atra lôn keurija. Nyoe lheueh tamat dayah, pat teuh lôn duek. Barangkali sebagian geutanyoe santri atau bahkan wali santri ada yang masih ragu-ragu terhadap beuet nyang teungoh geutanyoe jalani. Beutateupeue lé geutanyoe bahwa Allah Subhanahu wa Taala neuseubut, beufeureuman di dalam Al-Qur'anul Karim. Neupeugah lé Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah Subhanahu wa Taala mengangkat derajat orang-orang yang beriman, dan Allah Subhanahu wa Taala mengangkat derajat orang-orang yang berilmu. Tidak ada satu pun makhluk di atas permukaan bumi ini yang mampu merendahkan derajat orang yang beriman. Tidak ada. Dan tidak ada makhluk mana pun yang mampu merendahkan dan menghina beuet-beuet yang dilakukan oleh orang-orang yang sedang mencari ilmu agama. Tidak ada. Pakon? Karena Allah meninggikan derajat geutanyoe. Maka buang jauh-jauh keraguan dan kesuksesan yang akan geutanyoe gapai di masa yang akan datang. Buang jauh-jauh keraguan tersebut, karena Allah sudah menjamin derajat yang tinggi terhadap geutanyoe ureuëng nyang tem peutimang ileumèe agama. Nyan payah tabeuh. Keuraguan ho taneuk jak lheueh tamat beuet. Keuraguan geutanyoe peue atra tapajoh lheueh tamat beuet. Keuraguan geutanyoe ureuëng syiek putra ipuwoe lé aneuëk teuh teuhadab geutanyoe ureuëng syiek lheueh tamat beuet, buang jauh-jauh. Kenapa? Karena Allah meyakinkan geutanyoe bahwa ureuëng yang berada dalam pendidikan agama, orang yang sedang mencari ilmu agama, orang yang punya hati dengan ilmu agama, sesungguhnya mereka ditinggikan derajat oleh Allah. Di malam nyoe lôn tanyong bak adik-adik, ék ragu mantong, Dek? Ha. Bit taneuk beuet. Bit? Beutôi-beutôi, beutôi-beutôi taneuk beuet inoe dayah? Yakin neuh keu iéleumé Allah? Yakin neuh deungon peundidikan agama nyang teungoh neumita? Dalam ayat nyang laén neupeugah lé Allah, "Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qisti." Allah Subhanahu wa Ta'ala naik saksi bahwa tiada Tuhan selain Dia. Dan geuék saksi oleh para malaikat. Juga geuék saksi oleh ahlul ilmi. Yang mana mereka punya kedudukan di dalam agama. Di dalam ayat nyan sangat jelas, adik-adik para santriwan dan santriwati. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyandingkan namanya Allah, kemudian nama malaikatnya Allah. Di samping itu, lanjutannya Allah menyebutkan nama orang-orang yang diberikan ilmu. Nama Allah, nama malaikat, kemudian di bawah itu adalah derajat orang-orang yang berilmu. Arti jih, putra, ureuëng nyang diberikan ilmu nyoe adalah ureuëng nyang istimewa bak pandangan Allah. Ureuëng nyang punya ilmu agama nyoe, ureuëng dayah, ureuëng nyang jak beuet lam pesantren adalah orang-orang pilihan. Ureuëng-ureuëng nyang beutôi neupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala dari sekian banyak manusia. Dari sekian banyak rakan geutanyoe nyang jak sikula idéh luwa, geutanyoe nyang neupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai orang yang hebat. Dari ngon-ngon geutanyoe roh masa SD, roh masa SMP idéh lam sikula, geutanyoe nyang geupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala menjadi anak pesantren. Jeuet keu aneuk dayah tajak beuet lam pendidikan agama, kita yang dipilih oleh Allah. Arti jih, putra, ureuëng nyang jak beuet nyoe adalah orang-orang pilihan. Maka jangan pernah menganggap diri rendah. Jangan pernah menganggap diri hina bila Allah Subhanahu wa Taala sudah meninggikan derajat geutanyoe. Jangan pernah menganggap minder diri sendiri. Bék minder tanyoe ureuëng beuet. Na deungoe, Dek? Lôn jak beuet ngon Mananga thon 2006. Sampai inoe hat mantong pulang balek ngon Mananga dan mantong lôn seumeubeuet. Watée awai-awai phon-phon lôn jak beuet, na seubagian ngon lôn dikheun. Peue dikheun? Alamat keuneuk pajoh bu sinujoh. Artinya dilabelkan geutanyoe ureuëng beuet, ureuëng tukang pajoh bu sinujoh. Treb ka tajak beuet, ka jeuet taseumeubeuet, ka jeuet keu gurée. Na taseumeubeuet barangkapat. Watée meuninggai mak jih roh tajak. Dudoe putra ikheun. Adak beurangkaban beureukan lôn peuleueh su keudroe neuh. Alamat pajoh bu sinujoh. Teutapi beuneuteupeue lôn meunyeusal. Nyang jih jak beuet hana, sapeue hana. Seuteulah ureuëng syik jih meuninggal, iteupeue droe nyang han jeuet ibaca sapeue, disinan jipeuteubiet su. Alhamdulillah, droeneuh jeuet keu ureuëng sukses, seumeuntara lôn hana mupeue sapeue. Lôn iem droe lôn. Sabab beureukan kali peuteubiet su ureuëng pajoh bu sinujoh, nyan bu sinujoh hana kupeubrée. Pajoh aju. Arti jih geutanyoe bék ragu. Karena ureuëng jak beuet nyoe cit ureuëng nyang ka geupiléh lé Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kaleng-kaleng nyoe kheun awak nyoe. Bukan kaleng-kaleng. Dalam beuet nyoe geutanyoe dumpeue jeuet teuh. Lôn tuan, sigohlom lôn jak beuet nyan meunyoe bagian jak u blang kiban cara ceumaca, kiban cara peugét ateueng, nyan hana meuoh awai. Tapi gara-gara na tajak beuet lam dayah, tatuoh na tajak jak bak blang gurée, tajak jak bak blang abu, tatuoh peugét ateueng blang, tatuoh ceumaca, tatuoh. Arti jih bak beuet nyoe mandum-mandum geupeurunoe. Geutanyoe sebagai generasi nyang beutôi-beutôi kreueh mental. Kon mental main game nyang geuciptakan lé gurée di dalam dayah, bukan. Bukan mental penakut, bukan mental pecundang, tetapi orang yang dididik di dalam pesantren dayah adalah orang-orang yang benar-benar menjadi mental yang kuat, mental baja. Ya, meunyoe jeuet tapeugét filem nyan Satria Baja Hitam nyoe geutanyoe-geutanyoe. Sebab geutanyoe na mental. Sigohlom tajak beuet nyan al-awamilu hana tadoe. Lheueh tajak beuet kamoe. Sigohlom tajak beuet nyan ileumé pertukangan hana tatuoh. Tapi lheueh tajak beuet na tabantu-bantu peugét gang dayah kamoe. Sigohlom tajak beuet hana muoh cara koh padé, hana muoh cara peuék peurontok. Tapi lheueh tajak beuet kamoe. Di samping pendidikan kitab yang diajarkan oleh guru, juga ada pendidikan mental. Nyoe beubeutôi-beutôi bahagia. Beubeutôi-beutôi merasa bermanfaat, walau aneuk nyan gohlom ék dipuwoe sapeue keu geutanyoe, tapi yakinkanlah ketika anda sudah tua, ketika anda sudah meninggal di alam barzakh, anda sangat mengharapkan doa mereka.